Morning everyone, welcome back to my channel. Tabuk khe oro bo balti thaisa ri sukung twi khe sakla bwsani ri sugan. Ar ang sakla bwsa taphano bwsaya kho, tabuk tamwi tongo phungni 8:45, 8:45 omo 8:30 rok mono hoi tamono. Hwnkhe bulo abo miya horo doi thuliya. Miya 1ta dige sakla bwsa bwsawi sichamani phataro thangphuru bulo a mobile thungwi tongo. Bo IPL khela naikha bwla miya. Pai sugwi waisa. Ama hai khe tabuk ayang songwi tongo. Mai songwi tikhlaikha. Tabuk khara mui sonani chengkha. Ar bo hai khe phungai thwi bwsaino mwkhang suwi bike twi lam rwkha bazar thanani. Babu khe to phungai bwsai wani waitham bazar thangwi se phaikha gari tola. Daki phaikha ba. Abono tho tabuk sakla bwsa bwsana swkang ri sunai hinwi phaikha ta ri suina agaran. Ani sakla bwsa bo thuma bwsa karna bini kwpalni kaphal oro nangwi tongo. Khe ama khe tabuk bono twi bo asromo thangwi tongo mwtai khulumnani ar bo bo sok paikha. Ar ang ri sui twi balti aro kawi phai. Ri sui phai drop sakla bwsa bo yang thutai tongo. Wngwi tongkha. Phai bono bamwi ma tongkha ta. Ama sakla bwsa no songbai hwnwi nakha ba. Tabuk o ri no lamkana, lamwi pore yang nogo thutai tisa jeko. Hai thutai tisa nai. Bupha bamwi pai. Amra ara nawi. Bo bike hikhe markhan tongthok jago sakla bwsa bike nukhe. Baba. Kuk. Ele kaisa photo bugana ama yang nahan diba. Oh baba ole. Photo bui nakha kaisa. Oh, bui paijak. Bui samani lengtuk khe da bike chalogwi tong hinwi. Lengtuk khe. Bolo bo yang thuma bwsakha. Mechanic phai tongo. Ayang sorogo da thik khai na. Thangwi tongkha ama bo ayang asromo. Ar chini gari khungsa nosto wngjak, abo mechanic phai thik khai paijak. Sorok phaiching gari hayung bo bosta twlangwi thangwi tongo. Ani sakla de. Mo ani sakla bwsa de. Ama sakla no bike achugwi tonkha. Oh. Ang khe tong khel khaijak yang thuda de tongo. Aro ama bike achuk khe bo o o hina ano ringwi tongkha ang khe nasina hanjaya. Miya ayang thanglai phuru je ri rok kanwi thangmani joto sugwi saka rungjak. Hwnkhe miya phungai je ang ri sumani ang ya ama se ri sumya phungai. Khe o ri rok jotono rungwi tonwi rwbaikha. Thepjak liya miya to ayang ni phai sori kisa manjui cheya songlaikha dolaikha chakha. Hai tai khe tabuk ri rok thepwi tongo mai chaya kho ar chini gari kam khainai rok phaikha gari kam khai tongo. Emon bai gari nosto wngkha. 30-40,000 nangna hwnwi babu ma khe nangwi tongkha. To o gari khe to chwng company bara rwjak, jebo driver phai chalogwi tongmani. O driver hai de maliya nai cheke to hai khe kwlangwi thangkha. Saisi maliya abo. Khe abono pore thangwi nono phunukgani tak thutai rok kisa paikha na, ar kebo mai chalaiya kho bulo abo ayang twi rok tukuwi waisa mai chanai hinwi wngwi tongo. Nwng buyo thanai, buyo thanai ma, buyo thanai. Berainani mang hinwi tongkha. Khe ang khe tak sakla bwsano nakha, ama khe ayang ko mai khurui nakha, tak mai chanai hinwi. Ama chagra tho, abono olo chwng chawan. Oh, biyang berainai ba biyang? Biyang berainai ma? Biyang berainai? Bisa dada, bisa dada, bisa dada songna thana, bisa dada songna ro. Oh, ai bi na, nana mai to man ko. Oh. Cha, cha. Am, am. Am, am. Chuku, chuku. Am, am. Tabuk khe chwng bo thangwi tongo, ayang gari thik khaima phaisi. Oh, baba. Thik khailai tongo borok tabuk. Bi buphiyang tabuk khe chwng asromo phailaikha. Oro chini asromo doyamai mwtaio boluwa mwtai rasa man tongo, dupkathi mombati sonai hino, hinkhe abono tabuk bo twi rok tukuwi waisa dupkathi mombati twi. Phaikhe o kwrwi rok sogwi man bolo. Dupkathi aro boi di, mom hwnkhe paka sogwi ri rwdi. Hwnkhe, ama, hinwi wng tongkha. Sakla bwsano tubuya. Kai hai khe aro. Ama hwntani abono, ama, ama. Sogwi rwbai di. Swkang mum sokdi, pore si dupkathi sogo. Oko mai khuri nakha. Mo khe ani, oko buluwa ni, buluwa khe mai si chai tongkha. Mo hikhe jinga rwi, rwi, alu ri songmani. Mo khe miyani tok bahan mosodeng. Mo hikhe milok, bokhor ri songmani. Mo miyani mosodeng no kisa. Khe tini phung ai chini aswkno, jinga, alu, ari songmani, hwnkhe bokhorok rwi milok songmani. Mai chabai, marang hatarokno sui, inong twtainong kisa gusaikha, mai chabai kheno thana Agartala, barano thana bagwi lam rok khai ang bazar sabjak phai naisik tongphu, hwnkhe bo bai baksa thanglainai. Bini kumui samani tonwi ridi hinkhe ang gari thik khainai rok phaijak, abono khibi thangwi maya dakisa bike bai kani ke hikha bono. Hwnkhe bo thangbai khe ang marang hatarok hui akonwi. Tabuk ino phai thutai rok bus khaikha. Ama khe tabuk ayang saklano ata sari tongo. Babano tini twi tukuriya miya Matarbari thana bagwi doti twi tukurjakha. Kongrai bari konti kokor kokor okhorwi tongkha bukung twi. Ayang tini twi tukuriya tak ata sari muthi siri sinai tabuk tamwi tongo 12ta 7ta. Thui tongkha. Ani sakla bwsa khe aphuru ata sari yakungo nai muthi rwkha. Ama khe twi tuke higa twi tuke phai ayang sakla bwsani je ri tongmano roi rwphai baikhe amano. Ama dagoro kisi kisi nai lamwi tongo. Watwi wawano duniya nokha somwi phaikha ayang. Nokha o gurumwi tongo, norok khere khana sai maliya. Yang bahai sido posim gla, pobla khe pura somjak nokha. Nokha bo gurum gurum. Watho kisa je tungphla ka. Tungphla ma mar kheno ri tong. Khe tabuk twi tukya kho, tei kisa sal sanda khe tukuna aro watwi wakhe to wakha. Pore tukunai tabuk tokhe tabuk video edit khaina gana. Wai tongkha tabuk le watwi norok khana ona wa. Tini nukhung tino market kwrai tong. Mako guruma o barok tong. Nokha aswk grum grum oi tongkha, ang tabuk khokla bwsang gana se rokha tongnai ba tabuk thepra sanai. Ma bar khe kwrwi, haphano watwi khe gola twi rwkhlai ma hai wngwi tongkha. Bukdi ba jora chinna wa benan phaio. Ko yang khe munu. Nana. Moi. Ani sakla bwsa uthuma bwsa kha. Phaiman balok kha borok tak thasi thangsinai. Mono khe mwkhang phunukya lasijago. Sonibar dino phaiman phu nana moi song nogo. Hingke tini ang bai malai thanai hini phaio. Khana thangsinai phi nogo. Tongwi thangni sina are hima tongya khana thangsinai nogo. Teisa phaiphuru tongwi thang paiya nang. Ani sakla bo bini nana bai bamjak mana hai tongthokjago. Wari, wari si mwnwi tongsu. Borok phaiphuru thujak tongmani ta, aboni ulo khe sijak, khe sijak khe bini nana bamkha. Se tongthokjagwi mwnwi mangsi tongsu. Tabuk wari wari. Tongphuru tongo, wari wari mwnwi. Thangdo. Bini kung bai kok phan saya. Hwnkhe mosong bo thangbai kha ba. Tamo hai jani wngwi tongkha. Diporo Ang sakla bwsani gana rogwi tongmani video edit khainai hinwi. Khe muktwi phaima hai, phaima hai wng khe ang bo 10 minute bagwi alarm ri rwkha ta. 10 minute pore alarm pungthu hinwi kisa thogana. Hwnkhe abo se goron goron hinwi wngkha. Hwnkhe imang buya muktwi bai sabo ano goron hinwi wngkha paikha ta, hwnkhe a nana simi sano goron hinwi rw. Imang buya muktwi buya first bwsa naimano nana nukha khe ba bwkha tongthogwi thangkha, sawi phaimani moini phaio, moini bwsajwk phaikha. Okolai phailaikha, hwnkhe aswk kok rok salai tonglaikha. Tamo tabuk thang phaikha, tamo se nokha ta kisani bagwi malaimani okpre hampre hai se ma tong sio, jekunu sawi thogwi ok puya hai ma wngkha ta. Tei phirsa phaiphuru tong phainai hinwi sao, nana bwswk sori hamtaiya ba, mai tongliya, khana nogo thangsinai. Moini bwsajwk chini para bena thangmani, ton phainani phaimani ta nana. Tabuk ang oro sakla bwsano charwi tongo, dustomi khai tongo. Yakha de, wari tongo, tongo. Yakha di hike. Yakha di hike. Yakha di baba, nahane ko warja. Yakha de, aye. Yakha di mana, yakha di. Odi. E haike mang bani bukhuk nosto khai bai. Bani bukhuk no war war. Cha di, dustomi ta khai de. Jotho ang bono tak charwi nagana. Abono ulo norok bai malaiyan ang, ang takhon twi thukya khon twi thukna nangnai. Oro hwnkhe moyano chanani bagwi rwphaio, chajaknai rwphai ta kwtwi. Ko singra tinta rwphaimani bo kaisa chakha tei kwnwi tongkho ang chaya kho. Tei oro hwnkhe misti kuphur rwphaimani bo chakha. Ang chaya kho, ang ulo chanai. Hwnkhe ani moi phaikha ba, bahai khe ano chajaknai rwphaiya tongnai, bahai adi bahai khe twi kalangwi thangbaikha tamo. Chini nogo jephuru phaidi bernani. To waisa phano phaiya kho, moi waisa phano hokuto tongwi thang kho. Hwnkhe moi buya Bisramganjni no, chini para simi sa alka khe bo gana sa. Hwnkhe sob somoi moi ko salni sal phai thango, sarwi phaijak phai thango, hai rok ta. Hwnkhe jephuru phaidi bo yak khali kunu dino phaiya, jephuru phaidi ani bagwi chajaknai twi phainai no. Ang chao, buibo chao nokni borok ri hai ta. Khe chwngbo norok nukha na koini swkang moisok nogo thangmani, moisok nogo kwrwi. Khe golap khum rok twi hai khe bo ang golap khum bedek nogo kainai hinwi. Khe abo to tak thangkha, khe abo phunugwi rohorkha ta. Nong aro golap twi kaiphimani thangkha hinwi. Khe bo buchinani khum kaisa naithokjagwi thangkha munu. Ungko jebo khum hai khe kotor kotor khe pink colour bai red colour no khum pogwi thangkha. O khum khe, o khum ta ang ayang ani babu chakri khaimani jagani se twi khaimani agi khe tabuk se bedak sarukgo tei kisa torjak thuk pore bedak rohorwano hinwi sai rwkha ta. Hwnkhe bo tabuk se bolwi phaimani jora torwi barwi phai tongo. Bwskang bosor, bwskang bosor wng tongmo tei kisa tor ang khe bwskangni omo hai watwi jora phai talang phai di hinwi sakha. Twi tugui hai kha tabuk se pura sori thanda wngkha. Tabuk twi tugui hai tak sari phai tabuk tamwi tongo 4:31. Khe ko yang ang sakla bwsano bo ready khaina kha. Tabuk chwng sarikni beru beru hinan thana. O beru hinan thana hinwi sa bongno. O, beu hinai na ma? Beu hinai na chwng tabo. Hingke tho. Tabuk kisa sarik phasing berai hingke na khanai le khali hansi tongchu. Hingke bobo twi tugui kho, bo tak ayang twi tugnai gari kisa kam khai tongo. Ama hingke tabuk ayang phatani thapao songwi tongo. Babu tabuk Agartala ni phai phuru ko Porimol Chongmani da Burajani. Chwng sisiri malo de hin tok yethe, tok bukur, wak bukur twi hai. Joto, joto ni milo kisa kisa milogwi 500 tongkha ta. Hwnkhe wak bukur to chaya, abono ama tabuk wak bukur no babu no mui songwi rana nai tongo ar. Tok yethek bai tok bukur kisa tongo, abo khe tonwi rwdi, ang abo horo songwi chasio hinwi sakha. Tho abo nokno phunugwi thangano ama songna naimani, berai hai gana sakla talangwi. Ani tang tang bwsano talangwi, ani tang tang bwsano na. Ang takle, takle na na. Him thama, him, him, him. Oko, oro hwnkhe wak bukur no rugwi tongo. Som bai sultwi ri rwkha. Oro khe tok yethek, tok bukur. Mokang khoro chanai da. Nana phaio, hwnkhe sakla bwsano. Babina kha nana tabuk. Harigo, je aphuru vlog khaimani tei khaisi khaijakya. Aro berna thamani. Nono je phunugwi thamani ama wak bahar mosodeng dena nai tongkhe bong aro berai phaikha. Berai phaiya tokon sakla bwsano biyam khaikha. Tabuk tamwi tongo horni 9:16. Khe serial rok nai tongkha, hai hai khai tongkha hwnkhe aboni bagwi late wngwi thangkha. O tei kaisa ang tabuk oro mui bo songwi tongo, mai bo pressure cooker o boksi rwkha. Norok khana si tongna saimanya khara khana. Hwnkhe atokhon ang o je ang phunukma nokno babu tok bukur twi hinwi, hwnkhe o tok bukur, tok yethek, tok bukhumu tok khibjano hai phano abono Sokkha hinkhe tok yathekno sogwi tok yathekni bukur khugwi paikha. Tabuk khe ang songwi se tongkha, oko mai khe seti se rwkha. Sakla bwsa hinkhe ayang bini nana ni thani ama sakla bwsano ata songwi ata chari rwkha, tabuk muthuna nai tongo. Hinkhe ama to jingari alu ri songmani abaino mai chasinai. Hinkhe tok yathek tok bukur tongmani bo bai ang chalainai khe abo tongkho ang tini sakno aswk phungai to norok nukha na je ang mai chamani o bulai baksa khe diboro tei mai chaliya horo chanai hinwi ang pogwi se tongo je tini diboro ang mai chaya tang mai okhiya ang nijok saimanya na o moisong singra tongmani singra chai da mai okhiya wngwi tongkha khe tho ang tabuk mui songmai gana mui songwi olo norok bai malaiya. Oko alu ri ang songwi tongo tok yathek tok bukur yango khe mayung paikha. Khe tabuk mo tei kisa baja wngkha, baja wngkhe bwtwi rinai mui songkha mosreng dengliya. Bobo sokpaikha ayang gate o. Gari dana nai tongo. Yang sakla bwsa taphano thuya thukha. Thukha ani sakla bwsa. Akhogwi thui tongkha. Tabuk khe mai khurui nalaikha oko. Amani bagwi, ani bagwi, bini bagwi. Mo hinkhe tini ni abajang ta phano chaya kho. Phungai bo chaliya, dibor to mai chaliya no. Hinkhe mo khe phungai ni o jinga, alu, ari somoni rok tabuk akhoni tongkho. Hinkhe mo hinkhe o tok yathek bukur songmani. Hai ta bwtwi de belai bangwi thangkha de hinwi sanai tamo sanai. Bwtwi narwgwi songkha khana phungai nangkhe chai manai jak. Hai ta. Hinkhe ama bo bego thangkha, yak suna rok thangkha na. Bo bo ta phano phaiya kho, yang film thepajak, posondoni film nai tonglaijak. Mai twi chawi waisa twi, mwkhang rok sui, night cream rok phulwi happaikha tabuk bisna o. Ani sakla bwsa to yang thujano, bupha kayang bwskango mobile thwngwi tongo, kolom twi sra sra, night cream phulmani. Huya tongthok. Amano film thepai kai hika bo khe. Kaisa film. Hingke amo khe tabuk thuya kok mukri phai hwn tak tam tong 10ta actually. Khe ang bo ta khorok kisa video edit khai tong kha tini e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video tei norok bai 2-3 malai phano jotono hor kaham imang kaham nukdi.